Tere tulemast esimesele Kasmeti episoodile, mis on täielikult salvestatud arvutis. Täna ma näitan teile, kuidas antud informatsiooni põhjal leida erinevate nurkade suurusi. Ma olen täna joonistanud siia joonistamisprogrammi 2 erinevat sükest diagrammi, mille abil me täna üritame leida nurkade suurusi. Siin esimese joonise või diagrammi peal on 4 joont, ehk siis A, B, C, D, E, F ja G ja H. Ning samuti ka 2 nurka, ühte millest me ei tea, nimega X, ning teine nurk on 90 kraadi. Meil on antud samuti informatsioon, et jooned A ja B ja C ja D on omavahel paralleelsed, mida tähistab see sümbol. Ning samamoodi ka E ja F ja G ja H on ka paralleelsed. Ning me üritame leida X-i. Mis me esimesena saame näha, on, et nurk 90 kraadi on tegelikult täisnurk, ehk me siis võime seda tähistada sellise täpikesega siin. Üks asi, mida on tohutult oluline teada nurkade kohta, on, et kui on selline väike nagu intersection või siuke 2 joont, mis läbivad üksteist niimoodi, siis nende nurkade summa, mis on siin joonte vahel, on alati siis selline nagu ring tekib, ehk siis see ring on alati väärt 360 kraadi. Ning kui siin on see nurk on 90 kraadi, siis me võime ka aru saada, et ülejäänud nurgad, nende summa on 270 kraadi. See praegu ei ole oluline, aga lihtsalt, et aitab natuke aru saada, et mida see tähendab. Ning samuti üks teine reegel nurkade leidmisel, et kui on selline läbilõige, et A, B lõikab läbi E ja F-ist, siis teen teise värviga, see nurk siin ja see nurk siin ning samuti ka see nurk siin ning see nurk siin. Paneme neile nimeks näiteks 1 ja 2 on need siin rohelises ning sinises on 2 ja 3, ma panin selle 2 natuke kaugemale, aga et need on alati võrdsed. Siis kui nurk 2 siin on 90 kraadi, siis me teame, et nurk 3 peab olema ka 90 kraadi. Ning siis see kokku teeb 180, ehk siis need teised 2 nurka on ka kumbki 90 kraadi. Ning miks see siin on oluline, et need jooned on omavahel paralleelsed, A, B, C, D ja E, F, G, H, on see, et kui nad on paralleelsed, siis kui see nurk 2 siin, mis on väärt 90 kraadi, kui seda on niimoodi, kui minna siia järgmisele nurgale, mis on siin C ja E vahel, ehk siis see nurk siin, see on ka täpselt sama, mis see, kuna need nurgad on omavahel siin paralleelsed, ehk nad on nagu samas suunas liiguvad lõpmatuseni ning see kehtib ka siin, ehk siis see EF nurk ei hakka liikuma kuhugi mujale või ei moodusta mingeid muid nurki kuskil mujal kui need see nurk A, E siin. Mida see tähendab? On see, et see nurk siin, anname sellele nimeks näiteks nurk tähistab see sümbol, näiteks Y. See tähendab, et see nurk Y siin on väärt sama palju, mis see nurk 2 ehk 90 kraadi ning siia kehtib jälle see sama reegel, et see vastav nurk on väärt sama palju, ehk siis nurk Y on 90 kraadi, 90 kraadi võrdub nurk Y ning see annab ka meile oma vastuse, ehk nurk X on väärt 90 kraadi. Liigume siis sellele teisele ülesandele, ma olen siin teinud väikese eraldaja. See on siukese 2 sammuga küsimus. Siin on meile antud nurk Y, nurk Z ja nurk, mis on 25 kraadi väärt, ehk nurk D. Võime selle ka siia kirjutada, et
nurk D on väärt 25 kraadi. Õigemini nurk ADB, et nurkasid kirjutatakse niimoodi, et see punkt, millest see nurk niimoodi välja tuleb, see on nagu selle 3 tähe keskel, ehk siis nurk ADB pöördub 25 kraadi. Need on siin täpselt samad. Ehk üks veel asi, mida võiks meelde jätta, väga oluline, et kui on sul 3 nurk, et mis tahes 3 nurk, et see võib olla selline, see vist veits valete mõõtmetega, aga et täisnurkne 3 nurk, millel on üks nurk, mis on 90 kraadi, siis võrdhaarne 3 nurk, millel on 2 võrdset külge ning võrdnurkne 3 nurk, millel on 3 täiesti identset külge. Ehk siis kõikide nende 3 nurkade jaoks, mida me teame, on see, et nende 3 nurka, ehk siis nurgad 1, 2 ja 3, näiteks joonistan siia, et siin on üks 3 nurk, millel on nurgad 1, 2 ja 3. Nende nurkade summa on alati ja alati on 180 kraadi. See aitab meid siin selles mõttes, et me võime juba aru saada, et nurk Y, joonistan selle siia üles, et nurk Y pluss nurk Z pluss nurk D, ehk siis 25 kraadi on ju, võrdub 180 kraadi. Nüüd me võime hakata lahendama. Üks asi, mida ma unustasin lisada, lihtsalt lisan siia, on, et see küsimus ei ole väga lahendatav ilma, et me teaksime, et mis on siin nurk Y kõrval, mis selle nurga väärtus on, mis on 50 kraadi. Oletame lihtsalt. Nii, et esimese asjana, mida me tahame leida, on, et mis see nurk Y on väärt. Ja seda saame leida niimoodi, et kuna me teame, et see nurk siin on väärt 50 kraadi ning need mõlemad nurgad asuvad sama joone peal, siis need nurgad kokku peavad olema väärt 180 kraadi. Ehk siis, kui sul on sirge joon siin, ja sul on mis tahes arv neid nurkasid siin vahel on ju, et siin on esimene nurk, teeme lihtsalt mingis teises värvis, et siin on teine nurk, siin on 3. nurk ja siin on 4. nurk. Vahet ei ole, kui suured need nurgad omaette on, aga need kõik kokku, ehk siis see suurem nurk siin kõik kokku on väärt 180 kraadi. See on nagu samamoodi nagu 3 nurgal, et sirge joone peal on kõik nurgad kokku alati väärt 180 kraadi. Ehk kuna siin on antud nurk 50 kraadi, et leida Y, me lihtsalt peame lahutama 180 kraadi miinus 50 võrdub 130 kraadi. Ehk me siis teame, et nurk Y on väärt 130 kraadi. Nii, siis on, et esimene samm on tehtud. Mida me saame siin järgmisena vaadata, on Z-nurk. Nagu sai mainitud, 3 nurga nurkade summa on alati 180 kraadi ning me oleme leidnud nurga Y ja me teame, mis on D-nurk, ehk siis Z-nurga leidmiseks peame lihtsalt kokku liitma nurga D ja nurga Y ja siis lahutama selle 180-st. Ehk siis nurk Y pluss, teen punasega, nurk D on väärt kokku 155 kraadi ja siis, kui me võtame 180 kraadi ja lahutame 155, siis me saame teada, et nurk Z on väärt 25 kraadi.
nii, me saame siia lõppu veel lisada, ehk siis võime kirjutada korralikult välja, et vastus nurk Y on väärt 130 kraadi ning nurk Z, võime ka öelda võõdub, et ei pea ütlema, on väärt, ning nurk Z võõdub 25 kraadi. Ja ongi kõik, et mida võime sellest videost järeldada, on, et kolmnurga nurkade summa on alati 180 kraadi, samuti ühe joone peal olevate nurkade summa on ka alati 180 kraadi ja see on muidugi sellepärast, et kui sa võtad selle ringi siin ja sa kahekordistad selle, või selle kaare ja kahekordistad selle, siis sa saad nagu täisringi, mida me õppisime, on 360 kraadi. Aitäh vaatamast, loodetavasti te õppisite midagi ning loodetavasti samuti saate nüüd hakkama nurkade leidmisega. Head aega!